Mwĩĩtu ũmwe wa kĩlasi kya Form 4 kuma sukulunĩ wa eĩtu wa Saint Albertina Kĩongwanĩ, ũla wĩ sub-kauntinĩ ya Mũkaa, kauntinĩ ya Masakũ yu, nĩwakosa masomo kwa kyumwa kya kelĩ ĩtina wa kũvukuswa sukulu eethĩwa na ngelemende mũthemba wa PK ũvathũkanu na mĩao ya sukulu ũsu. Mwĩĩtu ũyũ ewetekana ta waĩlĩte kũwĩa kĩla mũmanyĩw'a sukulunĩ ũsu ngelemende isu sya PK itatũ ila syĩkwenda kĩmanza kya silingi 16,800. Mũsyai wake asya nũtatĩte kwĩsũva mwalimũ mwana ũũ asyoke sukulu akalea, ndena mbesa sya kũthooea kĩla kana sukulunĩ ũsu ngelemende itatũ, aikũlya andũ ma ngoo ya ũlau kũmũtetheesya kũthooa ngelemende ii. Mũlei nũkũtũelesya. Kwĩanana na Virginia Mawoo, nĩ kana mwĩĩtu wake akwatĩkanĩte na ngelemende isu itatũ maumĩte mid-term ya tamu wa kelĩ na anewa kĩtuvĩo na ĩkoani yu yathela. Ateo ĩla ũnakwatĩkanie na ĩvĩtyo ĩngĩ atũmwa mũsyĩ na masyoka endeka kũũa ngelemende sya lato wa 17,000 syaĩwa amanyĩw'a ala angĩ sukulunĩ ũsu ta nzĩa ĩmwe ya kũmũsomethya ĩsomo ilovia ĩla ũtaaĩsa kũkwata, na yu mwĩĩtu wake aendee kwĩkala mũsyĩ. Mzazi wa Kiongwani Girls. Mimi ni mzazi wa mtoto ambaye amekuwa na kesi ya indiscipline ambayo tulipata kwenda na tukaimaliza. Wakati tumeimaliza hiyo kesi ya indiscipline, akapatikana tena, alikuwa amepatikana na PKs. Tena hiyo kesi ikafanya tena arudishwe nyumbani, kwa maana niliambiwa lazima ninunulie kila mtoto PK tatu tatu kulingana na zile alipatikana nazo. Nĩwakũlya andũ ma ngoo sya ũlau kũmũsangĩsya ilovia isu nĩ kana mũmanyĩw'a wake asyoke sukulu na kũkwata ĩvuso ya kwĩyũmbanĩsya mũtiani wa KCSE mwakanĩ ũũ. Ni jambo kwangu kama mzazi, imenilemea kabisa, maana inahitaji 16,800, ndo maana mimi imenilemea kabisa, ndo nikajaribu kutafuta usaidizi. Ndio maana sasa nimefika mahala hapa kutafuta usaidizi kwa mtu yoyote tu yule anaweza nisaidia, maana niliambiwa bila hizo PKs, mtoto wangu hawezi akarudi shuleni, na ni mtoto ako kidato cha nne. So hiyo ndo jambo ambayo imenitia wasiwasi sana, maana ako nje kwa muda mrefu na anaathirika kimasomo. Twĩneena na mũnene wa kĩsomo sub-county ĩsu ya Kĩlũme, Rashid Ali, aweta kana kĩĩo kĩĩ nĩkĩvikie ovisinĩ kwake, na eteele mwalimũ mũnene wa sukulu ũsu kwĩtana kĩkalo kya kwĩthukĩĩsya ĩkoani yĩu nĩ kana mũmanyĩw'a ũsu asyokethye sukulu. Mũtongoi TV kuma sukulunĩ wa eĩtu wa Kĩongwanĩ Girls, ũla wĩ Kĩlũme kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge.